bottle, flaša. Should I buy a large bottle or a small bottle? Da li da kupim veliku ili malu flašu? Shall we have a bottle of wine with dinner? Hoćemo li popiti flašu vina uz večeru? Don't use all the milk, that's our last bottle. Nemoj da potrošiš svo mleko, to je naša posljednja flaša. The city recycles plastic bottles. Grad reciklira plastične flaše. Buy me a bottle of beer. Kupi mi flašu piva. I only bought a 7 milliliter bottle of perfume. Kupila sam samo bočicu parfema od 7 mililitara. Where is that bottle of whiskey? Gde je ta flaša viskija?